ya. Tere! Ah! What the? Palun ei! Reloadi ka ei jookse neist! No tere tulemast tagasi siis minu kallile YouTube'i kanalile. Täna siis ma käisin internetis natukene ringi, vaatasin mis toimub ja avastasin, et oi, Resident Evil 2 demo versioon on väljas ja või tähendab Resident Evil 2 remake'i ehk siis või siis remasterdi demo on väljas ja remastered versioon tuleb välja nüüd vist lähipäevil juba kui ma eksi. Ja mõtlesin kohe okei, ma ei ole pikka aega mingit videot teinud mingist heast mängust ja esimesed ülevaated on väljas. Ma juba ennem ka nägin nagu vist oli E3-l nägime esimest korda, eks ole. Ja juba siis ma olin nagu holy shit, see võib midagi väga head tulla. Ja kuna ma mängisin Resident Evil 2 läbi ja 3 läbi, ma ei tea, 2000. aastal äkki või midagi niimoodi. Väga ammu. Ja super kuradi ma hea mängud olid mõlemad. Ja ma mäletan, et Resident Evil 2 vist oli tõesti, et algus kuskilt linnast, et ei olnud üle majas kuskil seal. Ja suht siuke kaos oli nagu zombidest. Täna siis viskame pilgu peale. Vaatame, milline see demo siin on. Ma ei tea, kas see läheb siin mängu algusest just. Aga võite kommentaarides teada anda. Eks ma vaatan, mis tast ka näen. Nagu, et kui väga te tahaksite teha nagu täisversiooni läbimängimist. Ehk siis kui mäng välja tuleb. Et kas mul on mõtet osta seda või mitte? Sest et ma ei tea, kas ma lihtsalt niisama seda ostaks võibolla. Ja teine mäng, millele ma käpad peale sain. Noh, tegelikult millele kõik inimesed käpad peale saavad on Anthemi demo tuleb välja vist mingi homme juba, nii et ma üritan mingi video teile tuua ka sellest ja siis RTX 2080T-ga, eks ole, mängida ja mingi Ray Tracing graafikat teile näidata ja näedasi, kui seal on mingi suust optionid. Anyway, peame nüüd siin, panin kõik graafika asjad põhja, siin saab HDR-i ka peale lükata, aga kui ma õieti mäletan, siis sa ei saa HDR-iga nagu lindistada mänge, väga ajuvaba. Et kui paned HDR-i peale ja siis lindistad, siis pilt on nagu täiesti nagu perses. Et sul endal on väga ilus pilt, aga miski pärast tarkvaraliselt nagu ta ei suuda nagu rekordid ilusti. Vähemalt nii oli. Ma võin hiljem proovida veel vaadata. Aga näeb, siuksed sätte päris. Ma olin väga üllatunud, kui palju on võimalik nagu graafikasätteid nagu siin PC-versioonis muuta. Ja kui hästi on näha nagu samamoodi nagu seal, mis oli selles Ubisofti mängudes, uutes Far Cry'des ja Ghost Recon, uues Ghost Reconis, eks ole. Ja näete ilusti nagu, et mis kõik asjad teevad ja siis ka võibolla midagi natuke, see on nii lahe, et võibolla jääb nagu natukene meelde nagu, et mis mingi shadow quality teeb, eks ole. Okei, see on nagu arusaadav asi, aga võibolla näiteks mingi, mis näiteks siin just siin all pool oli, kus oli natukene jurama siin Ambient Occlusion näiteks, eks ole, väga raske on aru saada, et mis nimest nagu, mida see täpselt teeb, aga kui sa visuaalselt näed, mida see teeb, siis on, okei, ma saan aru ja ta näitab sinne graafikamemori, tahab 15 gigabaiti saada ja RTX 2080T on ainult 10, ma ei tea, mida nad mõtlevad siin, ma arvan, et see on mingi bullshit, nii et vahet üle, me jolome, paneme lihtsalt savilt põhja kõik ja loodame parimat. Anyway, paneme tööle. Game made different from this demo is only playable for 1 of 30 minute trial. This demo can only be played online. Okei. Vaata, kas siis kui see läbi saab, siis ongi nagu kõik, et kunagi ei saa enam demo mängida või? Nagu IP band tuleb või? Või on veel uues Steam konto tegema, et seda uuesti mängida või? Okei. It was supposed to be a short break for Leon S. Kennedy. Ilmselt mitte seotud president Kennedyga. Just one last pit stop at a gas station on the outskirts of town when the rookie cop found himself surrounded in a sea of zombies. Along with a newfound friend Claire Redfield, Leon managed to escape to Raccoon. You want to get out of Raccoon City, eks ole? Only for an accident to split them apart. Deftly navigating through the perilous streets, Leon has made his way to the city's police station. But has he really made it to safety? Neile, kes inglis keeles mõistavad, eks ole? Tegelikult kõik inimesed just mõistavad. Nii! Päris ilus läheb välja! Look around! Hello? Holy shit! Is anybody here? Roogi Delta kõrvaklapid, head!
ja mikrofon ka. Nii, run, shift, okei, okay, siin on mingisugune asi. Meil on siis mingi 30 mints aega, eks ole? See on meil inventori. Ah, me saame siia midagi panna. Ah, me peame mingi lõikuri tooma. Kas ma mingi lihtsalt kätega ära? No okei, okay, ma ei tea, võibolla ei pea. Okei. Okay. Me oleme politsei auskonnas on ju. Ja me ei tea täpselt, mis siin toimunud on. Siin on mingi läppar. Oi, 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 kuidas natukene jookseb siin kokku. Ah, see on nagu mu... See on mingi stash siin on ju. Nii. Lähme kohe interneti surfama. Ah, kaamera. There has to be someone here. Oh, siin on keegi. No nii. Not good. Mingid joodikud on kongist välja saanud või? No päris külma närviline lähenemine joodikud maha panemiseks. Aga okei. Okay. Mis oli? Gotta find that guy. Raccoon City, äkki seal nii tehakse. Ärme esita kahtlase küsimusi. Nii. Me saame siin saveida, eks ole. Nii. Võtame siit relvad. Või tähendab kuulid. Ja mängi jooksis täiesti kokku mul. Okei, okay, ma arvan, et see on võibolla tõesti, et on combine või? Yeah. Ma arvan, et võib tõesti olla sellest, et see graafika sätted mingi raigelt üle. Ma tegelikult võiks need maha võtta. Ma võtan need maha. Kus see on? See on raudselt sellest. Image quality võtame maha. Ei võta. Millest mul läksin nii raigelt ülesse? Image quality lihtsalt 100 on ju. Mingi, oh, niimoodi äkki. Lihtsalt high. Täitsa pekkis. Kord ostad mingi kordi. Ostad mingisuguse tonn kordi 300... Eurose sulle arvuti ja vedem selle kuradi videokaardi ja siis mängi jooksena. Nii okei okay. Oota, mida me siis teeme nüüd? Kuhu me siin lähme? Siia või? Tere! Okei, okay, siin on mingi võti ilmselt, mida meil vaja on. Nii, siin on... Kurat, igal pool on mingi puzzled raisk. Ma jään alati puslede juurde kinni mingi 5 tunniks. See 30 minutit ei aita mind väga. Nii, kuhu? Kurat, me jään peame. Mis asi see on? Jälle mingi puslereid. Kus ma tean, mis... Okei. Okay. Ei saa sisse minna vaja. No ma ei tea. Ma ausalt ei tea. Siin ei saa ka midagi teha. Kuskil ei saa midagi. Ah, näe, siin on midagi. Keep out või? Mul on vaja kuskil sisse saada. Holy shit! Tere! Kas ma võin sisse tulla? Ma ei tea, kas ma väga tahan sisse tulla. Holy fuck, raisk! Kurat, esimene kokku siin. Mida, kuradit? No julge poiss, raisk. Sa ikka näed, et sa mingi veres roomad on ju. See ei ole õli. Okei, okay, asi kiskus väga kiiresti, väga hirmsaks. Näeb ilus välja küll. Näeb väga ilus. Exit. Oi, oi, oi. Kellegil oli päevad siin. Nii. Oh, siia peab tooma selle switchi. Okei. Okay. Kas me peaks ju... Turv! Ärge liigutage, raisk! Ärge liigutage! No siis oli! You got this. Thank! Ma tänan, ma tänan! Ma loodan, et I got this. Persse küll, raisk! Mida kurad, et vaadake! No kurad, võtta, see ei jõunudki peldikusse, raisk! Täitsa perses, no! Situs kurad verd! Oi, president oli siin või? Trump, kas sa oled sina? Ei ole. Okei. Okay. Ah, nüüd me saame. Kas me saame siia sisse? Siia ei saa, aga nüüd läks elekter tagasi on ju. Siit me midagi rohkem võtagi on ju.
Mida? Okei, okei. Ärge kartke, midagi ilmselt ei tohi juhtuda siin ju. See on ainult mäng. See on ainult mäng. Jesus. Jõpsa küll reis. Okei, meil on mingi lõik. Open up! Hurry! Open up! What the fuck? Open this goddamn door! Teeme akna lähtu õppis. Okei, teeme lähtu. I'll get you out! Please! Come here, help me! I got you. You pull guard up anyway. Give me your other hand! Hang in there, mate! Oh, come on, mate! See ei ole Jeesus Kristus. See ei ole Jeesus Kristus. Holy shit, please. Oh, kurat, võtaks raisk. No, mulle ei meeldi maks raisk. Ja soolikad. Okei, nii. Mis on? Office's notebook. Holy shit. God of statue. Kolm medaljonit on ju. Ah, see on see sama, mis ta räägib. Mis meil oli seal foajees olid? Nii, aga mis ma... Miks sul küsima? Ah, ta ei saanud just välja sealt või out... Okei. Oot, äkki ta on midagi kirja pandud või? Oh, nii. Mingi... Lõvil on mingi kroon peas, linnukased lennud. Okei. Tere! Aaaaah! Vultab! Vähemalt ma olen ilus, hea, kiire, reageerija. Ma ei, küsin küsimusi hiljem. Holy fucking shit, kus su... Kus su pea... Kus su pea kadus olis? Oi, oi, käsi kukkus tõrre. Oh, fucking hell, täis. Tere, nägemist seal tõib. Ah, fuck, siit ei saa minna, reis, siin on raudselt mingid mängud. Oh, shit. Ei! Reloadi ka ei juokse meis! Jesus! They're everywhere! Ilus! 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 Oh shit! Ei seda saa, seda saa! Okei, tagasi! Loodetavasti keegi jammusta meil versus raisk! Käi ära reis, mida kuradit? Kristus. See on, kui ei pese hambaid kõik aega. Nägu mädaneb ära. Tervist. Sa oled seal Walking Deadist ju. Marvin Branagh. Mis ta nimi oligi? Leon Kennedy. There was another off-strike, I couldn't... Päris kena algus. Here. Oh, yeah. I'm sure you did what you could, Leon. So, like a flesh wound on there. Does anyone know what started this? Not a clue. But honestly, all you need to know is that this place will eat you alive if you aren't careful. Oh, achievement. Yeah, well, I was supposed to start last week and I got a call to stay away. I wish I'd come here sooner. You're here now, Leon. That's all that matters. Ma mõtlesin, et juba on 30 minutit läbi reis. Hopefully you'll be able to find a way out of this station. I got a... Ma sain hea, ma leidsin mingisuguse... He thought this secret passageway might do the trick. Ah, need ongi see väike diary. This is good news. We can get you to hospital. No, I am not the priority here. Lieutenant, I'm not just gonna leave you here. I'm giving you an order, rookie! You save yourself first. God, ma ei mäleta, kas ma mängisin Resident Evil 2 läbi. Äkki ma mängisin 3 läbi. Sest ma ei mäleta midagi sugukest, et oleks toimunud. You'll need this. I can't take him. Stop. See siis on üldse. And don't make my mistake.
if you see one of those things, uniform or not, you do not hesitate. You take it out, or you run. Got it? Yes, sir. Graafiku poolest näeb päris kuradama hea välja. Nii. Okei, okay, saime omale combat knife'i. Equip on the inventory screen to use this knife. Where's down? Oh god, dammit, mingi kuradid Zelda süsteem siin. Okei. Okay. Can be used to counter attack. Nii, okei. Okay. Ready sub weapon space ja attack. What? Okei, okay. Easy. Easy. Nii. Nüüd me saime, kas me saame võtta enda selle journali või? Meil oli see väike journal on ju. Oh, nii, meil on mingisugune. Nii, press. Ah, see on mingi ammot asju. Okei, okay, nii. Notebook. Statue. Mida see tähendab? Ah, ma ei saa midagi siin praegu. Ma pean kogu tooma neid ja siis... Politsei auskondas see statue ärkab ellu või midagi või? Oh, nüüd ma saan seda luga kasutada siin ju. Oh yeah! Ah, nii. This is not how I imagined my first day. Could be worse! We could be dead. Nii. Okei. Okay. Ja siin, oh persse küll raisk. Kedagi oli mingi väga tugev kuradi ninavere jooks raisk. Siin aevastas natuke kõne. Oh persse küll raisk, kus me oleme? Operatsioonis, oh my god. Miks on kuradi mingi operatsiooniruumi vaja? Politseiauskonda raisk, fucking hell raisk. Okei, okay, siin on mingi barrikaad tehtud. What the fuck, raisk? Sul on midagi kurvus. See võib ju. Ta mõtles, et teeb seda jokkerit vaata järgi. Heat Ledger, no. Läks natuke liiale. Juhtub, kui nugadega mängite võtta. Persse küll. Fucking... What the fuck, race? Mõtle, kas seda saab alla lasta siit või? Aga tegelikult ei tahaks väga enda... Oh, what the fuck? Tüüda, mulle see mäng meeldib juba. Okay. Kurat, võtaks ka mingis... Oh my god. Kurat, mulle meeldivad mängu, kus saab keha osas ära lasta. Nagu õige ikka reis. Real! Persa, siit hüppab midagi näkku mulle on ju. See on välja kõnne siit või? Aa, see on mingi... What? Okei. Okay. Ilus on küll reis. Graafiliselt väga ilus ikka. Täpselt nagu Resident Evil 7 oli. Oi, oi, oi. Püsi seal. Ma praegu fänni pilti ei tee kahjuks. Okei, okay. Sa lõhkusid mu lemmik akne ära. Sellepärast vabandust, aga ma pean suara tapma. Nii. Nonii, aha, mis siin on? Weapons locker guard raisk, nonii. Me saame mingi ilged, mingi bazookad ja asjad raisk. Hakkab nagu tuum. Nagu tuum saab olema nüüd reisk, jooksen lihtsalt ringi, kõik lendub õhkulis. Oh, police station, map, väga nice. No nii, okei. Okay. Safety deposit, dark room. No sinna me ei lähe. Jaa, me lähme. Kumbale poole me lähme. Kurat, nüüd oleks live stream, jah. Lähme siia. Pane
fucking kurat oma lamp ära raisk. Ja lähme hästi vaeg. Hästi aegselt. Hästi võikselt. Kus me oleme? Ah, me oleme siin. Kas siin on midagi? See on mingi sepp on. Tal ei ole mingit nänni. Vaatele, mul ei ole aega päeviseks nännis. Tere. Jah. Mul ei ole sulle raha anda, aga sa võid kõik võtta sealt, mis tahad. Kaete võtta reist. Söö tina, nagu öeldakse. Ei. Vestov, ära liiguta reisk. Ma lasin sulle ajusse, kuule. Aga temet reis. Mis koht see üle on? Locker number. Okei. Okay. Ma pean siin teadma ju. Ma ei tea midagi praegu siin. Aa, ma võin lihtsalt avada niimoodi või? Okei. Okay. Pussnuga meil on. Siin on mingi patarei. Kuulid. Weapons lock. Oh! Oh! Kuidas ma selle üles leidsin, ma ei tea. Oh! Yes, please, raisk. Täna on väga... Oh, oi, oi, oi. Nüüd saab nalja, raisk. Vot nüüd. Hakkab nalja saama. Oh, yeah, baby. God damn it, Reis, kas ma ei öelnud püsi kodus? Okei, okay, 208 tundub olema shotgun, see oli 208. Oh, oh, oi, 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 oi. Oh, nice. Nii, vaatame kohe, kas me saame? Kuidas me teeme seda siis nüüd? Oota, mis asja, üks. What? Aa, mul on vaja mingid nupud leida või? Lihtsalt sinna saab ka ju või... Okei, siis... What the fuck? Või siis võibolla neid... Okei, vahetame. Persse särkas elus. Storage locker terminal memo. There's that the keypad to the locker terminal is missing a few keys. I suggest that the person responsible for this... Find some spare keys and fix it right now. Jep, seda ma arvasin, et spare keys. Kurat, võtaks, ma lasin sulle shotguniga pähe ja sul on mingi kõrvel pool ajule, mis meil on. Proovi nüüd üles tõusta. Viis püha, sisse võiks saada suunnud reis. Oh, persa küll. Bad, demet, tagasi reis. Oi, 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 oi. Näost ei jäänud midagi väga alles enam. Okei, okay, nii, lähme edasi siis. Nii. Aiga tale. Ma võtame nüüd revolveri, sest mul ei ole kuule enam. Bad! Kurat, võtas! Kui sa oled surnu, elav surnu, siis kurat, elaja sure, nüüd ära maga. What the fuck? What the fuck indeed, reis. Kokaini saime. Ai, gunpowder, okei, okay, okei, okay, okei, cool, cool. Gunpowder, okei, okay. Aa, me saame craftida ju asja, muidugi, kombiinida saame. Nii, okei. Okay. Operation report. Okei, okay, siin natuke loori ka. Keda see huvitab? Saab lugeda seda. Mul ei ole hetkel aega seda lugeda. Nii. Fuck me, reis, türa küll. Oh, persse jälle see kuradi fucking kuks. Siit saab minna, nii. Ei saa. Persse küll, siin on mingi vend. Tere! Teeme sulle paar silmaauku juurde. Ma arvan, et see piis on... Tõmbleb! No, lasin närvi, noh. Ikka juhtub. Nii. Oh, persa on veel mingi koodi. I have no idea. Kas sul jalg liig... Okei, okay, vaid veel. Nii. Selle renna ei lapsime ära sitte, nii. See on tahtis mingi... Näin, nii, saanud siia... Hakkavad siia ma ei ole. Kas see võib olla see foie mingi uks vist? Okei, okay, ma siit. Ei oota, kas ma võib olla?
Okei, okay, see on vähemalt mingi trendide tagasi. Oh, herbid! Oh, snap race, nüüd pole pikka aega. Ja see on. Vägev. Ah, ma saan mingi akkund kinni panna selle kust. Oh, mingi save mis kohtsin ju. Medical. Ah, nii, herbidest mingit juttu. Nii. Ah, save ei saa hetkel, aga siin on mingi save koht. Nice. Oota, dark room on siis nagu save mis koht või? Jaa, siin on mu stash on ju. Oh, mõnusad. Head mõnusad. Hea mõnus muusika. Nii, mis siin on? Kas see on nüüd? Matilda on mingi relva nimi. Okei. Okay. Ah, ma saan siin saan nagu kombiinida, on ju. Aga ma pean, ma ei teagi täpselt, kuidas vist seda teha praegu. Nii et vahet ei ole, vahet ei ole. Nii, mis see on? Film contains evidence. Do not leave out. Okei, okay, lähme siis teisele korrusele. Hiljem, hiljem suhtume. Hiljem. Või siis kohe. Oh shit. Püha Jeesus. No kuule. Ai. Kuule, et võtaks, siin on päris mitu korrust. Siin on ikka korralikult avastamisruumi. Tema kohta võib öelda, et pole paha. Okei, okay, mul pole nüüd liili vaja praegu. Kaatele. Mingi pesuruum või? Ma ei tea, kas ma nii võrga tahan mingi zombidega pesta siin praegu. Ah, siia on vaja mingi kangi. Midagi. Juba nägin, et mingi ment seal magab. Kaatele. Ma tõtaks need kõrvaklapid vist oma mingi helisüsteemiga. Nii, mis siin on? Oh, thank god, kuule, väga hea. Huh, see hõmatus on. Kuhu sa loomad nüüd? Kuule, vaad sa püksid katki. Kuhu sa nüüd? Mingi tahtsad sa? Nii. Reload. Okei, okay, natukene kuule juurde siit. Tõenäoliselt ei näinud, kuhu me läksime. Ma juba nägin välimusest. See on see võti, mida me ajasime taga pikka aega. Your inventory is full. Kurelt, nii. Held. Aha, aha. No. Combining items, mul ei ole vaja, ma tahan. Nii. Move. Select a new slot. Ma tahan selle, oh, discardida. Yes. Nii. Ilus. Nii, nüüd ma saan päris paljudesse kohtadesse sisse, kuhu ma olen saanud. Kas ma tahan tõesti siia minna? Aga ei taha, aga okei, lähme ikkagi. Oi, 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 mulle meenus just, et siin on peale tavaliste zombide ka midagi. Oi, kui tore. No võib öelda, et Resident Evil 7 on tõesti see mäng kõvasti parem, sest et Resident Evil 7 oli täna mingi ühte sorti vaenlased, mis alguses olid ilmsed, aga siis tüütus mingi 5 minuti jooksul ära. Aga siin on nii mõndagi ilusat meid ootama sees ilmselt. Hmm, tore. See tundub nagu lõks olema siin, ma ei tea. Jälle mingi gunpowder. Fine. Hou! Wow, shit. Combine. Oh my god, nii palju kuule. Okei. Okay. Raudselt ärka pellu, raudselt ärka pellu. Ma lähen siit läbi. Noh, noh, ei tahagi meil. Las teeb soengu meile, vaata. Nii, oota. Mis kohta siin on? Holy shit. Kus me oleme? See küll fuhe ei ole. Leon, it's Marvin. I need you back here ASAP. Are you okay, Marvin? I've got something to show you. It's important. Copy that. I'll be right there. Oi, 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 oi.
Kas ma tõesti pean siia minema? Kurat! Mõlisete nii kõvasti. Keegi mu kõrval on jääb. Ma saan kaugema. Kurat! Pea käis mingi... Shit! Tagasi! Hilv! Oh, come on, guys! Ma lasin sulle mingi 100 kuuli kord. Nii. Mingi suhke elukas on siin. Kurat. Oota, aga oli just... Oota, see on see... Tähepuluse. Unicorn. Unicornist oli tal ju kirjas midagi. Oot. Officer's notebook. Nii. Kurat, nii. Nii, unicorn, siis on mingi neiu ja siis on mingi lind, on ju. Niimoodi mõtleb. Neiu. Või siis mingi, kas neiul oli peas mingi kroon? One eternity later. Või äkki vastupidi siis või, et siin kannel või? Kannel naine ja siit lind. Vastupidi oli. Unicorn medaljon. No nii. Paneme siia. Swap. Väga hea. Alright. Nii. Ma tean vähemalt midagi, mida ma teen nüüd. Nii. Oota, mul ei ole kuule enam. On. Okei, siit ei saa kuskile. Nii, aga me saime kõige tähtsam asja kõrgselt. Väga hea. Need sepad magavad ikka. Väga hea. Siin on mingi pusnuga, mida veel vaja ei ole. Aga need pusnud lähevad katki, nii et vist peaksime mingi... Need kuue võtma, aga kuna ma ei ole kedagi pussitanud, siis vist ei pea. Oi, mis asja nüüd? What? Ma mõtlesin, et see annab mingi... Mida on? Okei, see läks küll kuidagi väga kiirelt. Okei. No selge, ma ei tea. 30 minutit siis. Experience the rest of the story in full game. Mis ta nüüd uuesti? Find out more. I want to find out what's happening She's the one at Umbrella, responsible for unleashing the virus. Seems to be evolving much faster than expected. You gotta be kidding me. God only knows what's down here. What the hell? It'll be Let me go! I'll get you, you fucker! Ada! Sherry, I'm coming! I'm not handing over anything! Jesus Christ! What was that? I don't know what you're up against. The whole place is coming down. That's a pretty damn good idea. Ja asi on nagu mingi remake kahest või? Plus, that's not all. From Alpha Team. Man, I thought you were all wiped out. Mis on? Veel toob midagi boonusene juurde. Mis on need alligaatorid? Shindo. See on. Go to the product page to purchase this game. No. Not mitte veel. Igal juhul, kuulge, soos fun oli, kuigi alguse paar minutit ma olin nagu väga confused, aga jah, natukene mängib hakkad, sest saad kohe aru nagu, mis toimub ja mida tegema nagu peab. Väga mõnus oli, väga nice ja andke kommentaarist teada, kas tahate näha, kui ma mängin nagu seda mängu nagu täisversioonina nagu läbi episoodina. Põhimõtteliselt nagu Resident Evil 7 läbimängimise teie nii tõin. Nii et, jah. väga lahe algus 2019. aastale. Igal juhul, tänud, et vaatasite, olgu mõnusad seal. Ja millegi, kui tahate omale mingit arvutite asja osta, siis mänguarvuti.ee, eks ole. Ja kasutage minu sooduskoodi HDTunnel25. Annab 25 euri ostud alla. Või küsimuste korral siis HDTunnel@mänguarvuti.ee. Väike plaak ka siis siia lõppu. Anyway, olgu mõnusad seal ja kohtame peast taas. Tchau, okay.